Mohori Bey Duhuidi, Instructor KTMC and RI, Diphu Taralangso along chengpi chengso kithip asai thanbangphu along pherangke abutung kahumridam. Patumi Jakhong niphai 27 arni Sarupathar constituency kaparlo number Adarsha Dharmo Sing Bey arong along Mohori Bey Duhuidi ahem News Fast apherangke abutung atum pen kahumridam. Karlitang Moja Bey asopo Mohori Bey alangli 1975-76 aningkan malom pen chengpi chengso kithipdun aning hangpik ajok penang an adim along chomangkan pen danglok mate penang an adim along cheng kithip ajaimek along charlidun bom pen 1981 aningkan pensi Mohori Bey Duhuidi arjaponlo mate manponlo. Laso aphi 2010 aningkan Diphu along workshop kapaman along bang 100 arat atum pen workshop doponlo. Vangbom vangbom pen long 11 alangli workshop pachundun longlo pusi pherangke atum aphan nangchethandun. Laso aphi Mohori Bey instructor manponsi KTMC and RI Diphu Taralangso Karbi Traditional Music Cultural and Research Institute along Duhuidi chengso chengpi lapen ason ason acheng armung ahai kithip ketheng thanbang Mohori Bey along nelitum News Fast apherangke abutung kahumridam ahut birta ripponlong. Balipathar pen Jotna Sing Bey lapen cherapdun Indroni Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Kardom deng-iktha, News Fast kelang arat kedo-an. Neli non ladak number Adarsha alongsi non dak nanghumriponlo. Neli non labangso nangkahumripon aputhak labangke alangli Mohori Bey, alangli Duhuidi Duhuijang komantu pen ne cheng kithip labangso penang an arat aphan kethanpon lapen alangli non labangso Duhuidi keklem la alangli Diphu along non ke coach assistant alangli thanponlo, lasi alangliphan labangso birta keriponji aphan pini dak nanghumriponlo. Lasi nangli bangso aputhak nangli pachinipon-iktha. Lalo, lasi neli men lake Mohori Bey lo, neli rong dak Adarsha. Lasi labangso acheng kecharli abangke neli isap dam-et te hu risomar ako pen le he. Risomar ako pen 1976, 7, 8 alom pen lo, lasi alake puine kithipdun pangtar kecharli menong pu kali. Sitame kecharli menong abangke neli la 1981 aningkan lapensi kecharlidun ke kechenglo rong along. Son la chomangkan along late cheng irong pen dunpo, bang arong chomangkan along cheng thipdunpo, lapu pensi asap asap lapu kithip sitame arlu dunbom pu hisap lo, angdeng angdeng acheng sitame thekdunbom. Lasi neli thipdunbomlo, thipdunbomlo. Lasi arong acheng abang jene tene neli arong acheng la thikup wai kang an abangke adapdun thekchit pen neli ako arpu kaprek angdeng kangtui lason kecharlidunji aphan mathasi la Duhuidi neli kuru lo, Sikari Terang, alangli alongsi neli ako Duhuijang ason cherapdun thubom. Lasi labang Duhuidi abangke la neli kuru aphansi bang nahok rong berong thak chomangkan do sitame parjudampo. Alokot ako la neli kuru abang neliphan nangchehang thupo. Laso rokot rukhum acheng pen danglok, rap acheng, rong thon acheng tame Duhuijang pute kecharli la Duhuidi abihiri do, lasi la neli punu alongsi neli charlidunbomlo. Lasi dak pensi non neli laso angdeng an abangke sapsup, ya sitame nelitum akuru nangthan ateng pen abangke thekdunlo pele. Nangli guru, mane nangliphan nangkethan a-coach abangke Sikari Terang. Sikari Terang lo, inut abangke neli punu Manthi Bey. Manthi Bey. Labangke la arong acheng pu an abangke neli punu Manthi alonglo. Anke la porom acheng ruk ihum pen danglok, rap acheng tangho, arong iton acheng tangho pu abangke neli punu Sikari Terang ba neli kuru lo. Ako laso aphi nangli workshop labangso angdeng abang nangli ko-an angdeng an nangli? Lake workshop angdeng abangke neli kechengsi aningkan, lake ko-an lo 2010 aningkan. Lalo, Lasi la Diphu aphrang ke la stadium hor ihum kimlok an labangso ke. Lasi ne la workshop kebi chenglo lapulo. Lasi neliphan birta nangpilo la Diphu along son workshop son a-program do. Lasi komat mat ma lason kethan thek atum aphan non bedi kepangrum pu la neli mo kebi abang nangthan si neliphan birta nangpi si neli ako nangli Diphu mo kebi abang kamen. Siram, Siram do. Neli than si neli Diphu dunlo. Si hadak chetongdunlo. Lasi hadak Diphu Stadium phir along, hall along si dak meeting chenglo. Si ahut ke Lunse Timung ta ingtang kreng lang, Lunse Timung sa dolo. La Art and Culture director lo la Hemari Tokbi. Anke ladak anur la Bidya Sing Rongpi EM atum, lahai atum pensi chetong le hadak. Doidi bang pho pangrumlo soni. Doidi bang pho pangrum si anut anut doidi atum aphan nanghang si thedamlo dak anut anut adeng adeng lason acheng hadi. Lasi thiplo, nelitum keparmang jir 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 thip pisi sar atum parjulo, lasi sar atum abang si ako la arjuthulo rat la nangkecharlidunji bang pharo isi atum aphan. Nangtum komat acheng kethip abang si kecharliji ma, nangning kehang ma pulo. Lasi la kecharliji atum abang si amuk de sangho kethan acheng, che kethip acheng abang le nangpathan lo. Pu amatsi ho la Diphu Stadium hall along laso a-workshop kebi cheng neli si kethan lo dak. Bang pharo isi. Tangte labangso nangli kethip acheng arki labang ke amen kopi? Hadak neli kethan dam abang ke la do-etlo dak arong acheng anlo. Arong acheng pidetlo. Arong acheng ke dorok keparmang pen danglok arong acheng kangthur ajir, chongkan kangthur, chongkan ajir, chongkan kirip, arong acheng kirip, vutaru, chochongpi, chongso, lahai ke arong acheng. Tangte non labangso, non apor abang la, ini ke labangso dohoidi along, labangso acheng kethip ke la nangli cheng arki pensi non abang ke penang along ke-enponlo hedi. Lason ke lason benlo, la non laso bangso school ke non long tar Diphu la Taralangso pen ke long hum pho lo. Diphu Taralangso lo, dak Dengkimo lo center, Dokmoka, Sarihajan, Hamren. La hum pho along an sitame adak abang ta la non neli kethan adak neli la Diphu along paklangdun cheng adak si non la alangtum paklanglo. Pen ke acheng ajir sitame keparmang pu non arong acheng pu non parjit ai tame la non neli kethan. Rat aphan pachin pontha angdeng abang ke nangli non labangso asai angdeng par-et pen non nangli labangso acheng a-line abang ke kopisi non nangli pini thubomlo non abang ke? Non abang ke neli la abang ke lahai asai dang-et pen amatsi jidi ke lapu ningkan thomkep ke lapu sangkok lo hedi. Workshop ta avedetlo. Anke hala high school ta asur ke avedet lang aphrang ke. Lasi labangso high school nangkechengji pu abang ke, nangkecheng abang ke 2012. No kali, 2020, o kalang lo, 2012 lo. Laso high school kecheng ke, non labangso high school kecheng ke di 2012 si nangcheng rong lo, amatsi lake non laso high school bikok pen abang ke workshop abang ke pakomsom lo, neli ta dun nangnedetlo. La amatsi, ene laso high school along abang ke asut kechengsi a-teacher lo, ene la instructor lo la, neli jirpo doctor lo, non kethitang lo he. Pratap Engleng sangho lo. Pen ke pu la Virwar pen Warsing Bey la alangtum si hadak phan lo. Si non nangli dak betul bangso instructor along nangklemon bom lo. La la. Si tum si thanlo ningkan 2012 pen non 2023 an pen abang si ako neli abang ke dak neliphan ako nangchehang do si ako neli 2023 abang ke neli ako dak chiludun thu cheng non kethan bom abang ke neli non ningkan kethom kechok si lang ke ho 2023 po. Bangso school ke ini ke la Chiklo angbong ba hopta isi angbong pen nangli nu ko-an kethan Diphu along? Non amar abang ke la chiklo jon angbong pen ni nerkep than nangpo. Ni nerkep. Lapen ke student abang ko-an dolo non nangtum? Student abang ke hisap si ke dak admission along pote do. Sitame sob abang edek sakori do, edek student side ini purong ason ke abide ke dak ke Diphu ke di. Sakori keklem atum ba student kecharli bom atum jalason amatsi apor abang ahut pen te exam chephut chit, exam puri chit, son son amatsi exam nangpidun abang ke sab komchot iti. Lasi la admission kecheng ta pining la first sem lok si anlo third, 40 ko-an ne parjat. Second sem dolang. Hala ta 20 bak dokok thai. Third sem dolang, fourth sem dolang. An pen parum ete ta non te 100 bak ke leke kaiji. Te non la nanglitum kethan school along abang ke laso music school along ke la teacher lo coach lo, laso abang ko-an dolo non? Dak la staff isi pen ke bang nerkep lo, bang staff isi ke. Cocok itu. Turu lo non alangli mohori di non la music school along labangso angdeng kethandun aputhak alangli Karbi akhei along cultural kapadevelop pachunthur ponji aphan alanglitum lapu-an kapadevelop pon apot alangliphan choro ponlo. Kardom. Chomangkan ahem along vanpo, cheng kethip nangpathanpo. Lapu pensi neli la non arong acheng ba la thikup vaikang an abang ke so pensi neli charlidunlo, neli punu lo ko. Oh, te nangli non abang ke rong alongsi nangli penang an thiplo di. Rong along lapen nanglitum ala avaikang alongsi penang an nangli charlilo. Lapen non abang ke nangli ke ha kangtui angdeng si non ke dolo. Diphu rongsopi alongsi, Tara alongsi non ke nangli instructor. Te nangli laso instructor kacheman dari koson ya? La mane lapulo isi ke lamo pen ilitum chethanlo. Neliphan kechengsi 2010 aningkan lo. Neli bong la kebisi abang si nangthanlo. Diphu lason lason a program dokok. Halaso ke festival ta pop ta hini hini mati. Mane la Jutang Jingthur amei pu ta festival pa dokok. Laso. Thik laso kebiji pusi, laso program padoji pusi neli monit neliphan nangthansi nangduntha Diphu. Lasi neli dun. Aman ke hadak la.